ole shantet fiang kan le dona shantet fiang ka video hi ka lo ti bo than lo mai a poi khop mai shantet fiang hi tun ma chon phong pui tlanga anom thina phong pui tlanga anom na ngai vel hi phong pui wildlife sanctuary a puan ani awangin tuna an omna a hian son chua anita a sangka zukua somkua pathum vel khan tilai phongpui wildlife sanctuary puan ani a chuanin chungkotin hnena chungkotin a cheng singa theuh sarkarin bultan nan pe a tichuanin in le lote tilai hmuna hianin tunan omna hmuna hianin an lo din le ani shantet fiang hi sangau atanga phongpui tlang panna kong a om khania sangau tang hian kilometer thum vela la a om ani sang sukwa sumko pathuma tunan omna a hian an om luta in somsari pasari vel omin mihring zali somthum pasari vel an cheng mek ani shantet fiang a hianin lai hnam peng rang an chenga tun an cheng mek ani an a tun hma le deuh hlek khan sui le taila kitilai phongpui tlanga an om hma khan kilai tlang an zon hma khanin ti sum tlanga an lo to thina ti sum tlanga a hian kumhni amo kumthum amo vel an oma sakei an tam em awangin ti sum tlang po hi an chua san le a pangranga anin son le a pangranga hianin kumsan zakwa somthum vela khan an om ani pangranga an om lai vel hin in pasari atanga in som panga te ani do bara an tam lai ber hianin in som panga an om ani an tam lem lo hle mai chung laya an kho alai pangrang kho sa tu chu that bilale ang thomate anni a anni hi unaun ni a chuanin ti sumtlang atangin pangrang ai suana pangrang atangin kita phongpui tlanga an oma phongpui tlanga an om lai an om atanga an omna atangin tuna an omna shantet fiang tuna omna hianin pu tuna an omna mun hi pu hniat chuman kumsan zakwa sungko pathum march thla a asat vele a pu hniat chuma hi kumsum kuap mini in tuna hian pathian zara hrisel takin aladam athalak te po karon da lang don karon da lang ani